Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni komoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV oringi thiini wa station ino njitikiria gunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinya na ngehokate wi thayo wa mothe ndio tugithi na mbere ni ati kuria nenda-ini cio kinyaniria thutha wa thiku nini mundu gwitu DJ Fatxo kuonekana nenda-ini cio kinyaniria akionekana kuria kanitha-ini kuria kurerekana ni mwena wa mwiki riu andu aingi ni magikoretwo makiaria na ningi kati ya ndeto kana kati ya rumors iria cikure nenda-ini ni ati mundu gwitu DJ Fatxo ahota gukorwo akirekereria rwimbo rweru thutha wa guikara thiku nyingi muno kana mieri mingi muno atakurekereria rwimbo hihi urecia ni rwimbo ruri kwa gukorwo akirekereria no tutakinyite hau he rwimbo ri ndukireke nguire kati ya rumors iria cikithiete na mbere ta mundu gwitu Simon Mwangi Muthiora ni ugite atiriri I hear there is a huge homecoming party that will climax with the release of a new song. Okay, macio ni maundu maria Simon Mwangi Muthiora akoretwo agipost hare mwena wa Facebook no tugakorwo tukiuria atiriri kana mundu gwitwo DJ Fatxo arenda kurekeria rwimbo wegi mundu gwitwo Jeff Mwathi tajira thini wa comment section hihi no akorwo akirekereria rwimbo ruu rwa gukorwo akimwira goodbye kana akorwo akimwira rest in peace tajira thini wa comment section tukina ne kaida kagi gatari karaya.